Are you maid? You are maid. You are maid. Ali Kpokposki shine for National Peace Tori. Luwawa. Which language? Jama me your frequency. Abeg, go do. Jama me your frequency. Ah! I don't. Jama me your frequency. Luwawa. Please, I'm Bishop. Bishop who? Oh God. You know, I wan make I call the, no, abeg, abeg. Jama me now. You need to tell me your nomenclature. Ah, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. How far now? You know, see, I dey hardly dey see people wey dey come back. They remind me of my Carability days. Yeah, okay. The days. Oh, make we leave that gist. We will leave am. Ayo. Hi, monkey. I know say you know that. You really, I mean, I don't understand. When men are talking, boys will listen. Yes, that's how we do it. When men are talking, boys listen. You know the issue, eh? Ma explain as the matter take be. You see, for this bar, na my friend be this. Okay. Na Fine Monkey. You understand? Okay. Na me be teacher. I dey come here be say I dey try to upgrade society. And part of the society na Fine Monkey. You get? Okay. So forget all this one wey you dey do na in normal person. No. As you go look people, see as him dress, you dey knack. Shebi na your explanation you give am. Him dey say dey try upgrade me as normal person. Okay, now me na barman. Him dey come my bar. Yeah. I dey try upgrade am to give am drink to take reason well. Okay. Now he never drink, he no dey reason. Okay. Once he drink now, he go see the way we go take relate. Na true. Na true. Relationship go increase. Drink me get sense. Wetin? Bros, hey, welcome, jare. Well done, well done. How market now? Ah, we dey. How street? How every? You know say streets for Nigeria na no easy. You know, man, I see wetin na him affect Dami Crane now. You know say once person enter street for Nigeria, eh? Na him affect Dami Crane. Na him affect Dami Crane now. For street for Nigeria or street for America? No, when you hear street, when you hear street, street different from street. You get wetin happen for Dami Crane for Miami when dem talk say dem catch Dami Crane wey go do fraud. Yeah, you know say Nigerians everywhere wey we dey, we dey like show our hustle spirit, you know. And no be say streets dey everywhere, sha. You know say we streets get boundary. No, streets get boundary. Because with wetin technology don do now, no be everywhere you go go show say you be street boy. If I don go something like maybe Malaysia or Indonesia, but for Miami, oh boy, that one, eh? You know, yes, he talk say him be lion. Say it takes a lion heart to be like him, you know. So, but no be everywhere wey your lion heart go work, you know. The technology wey America the heart fail am. The heart fail am. E fail am. E fail am. E fail am. E try, oh, e try. Five card in 1 hour. E try. Five cards in 1 hour. In 1 hour, you know, they were trying until they were able to book, you know. So, but people don dey fly. Which means say for am to that, which means say he know wetin he dey do. Ah, of course now, of course now, of course. You know say wetin he dey do dey wrong, because the first one no work, the second one no work, the third one no work, the fourth one, na the fifth one wey come work. Na him come plumb. And the fifth one say they don dey ready dey track am. They don dey track am from the first one wey he use. You know, so and no be only am, they dey two. Yeah. And the guy wey do am with am, they don even release the guy o, based on say e be like say the guy dey use plus, you know, dey do him own, him own dey, you know, they no too na, yeah, the boy dey use plus, dey do him own. So they don release the boy, na only Dami Crane wey never perfect him. I see am when the guy dem put Dami Crane for prisoner position. I'm telling you. He face front, face side. Come write count charge. All those passports wey dem dey snap for America, wey we no dey do for here. You understand? Because they Him beauty come come out for prison picture. Him beauty come out. I don't, e be like say they don upgrade the camera wey dem take dey snap all those things. Because if you see that picture, you go wan go prison. Or maybe as him be celebrity, you understand? Be say they dey use better camera snap celebrity. E be like say from him record label, photographer follow am. Maybe, maybe, maybe. But the picture makes sense o. Actually, Dami Crane come fine for I see that picture, I wan go prison. I see make dem come pick me. No, you see wetin I hear that gist. I think say na one of the rumor wey, you know, dey entertain us for Nigeria. But I come look, everybody dey talk am. People wey I know say they no dey carry rumor begin dey talk am for public. Like me. The thing come dey pain me. You understand? Because most of students wey me dey teach, you understand? They dey see all these guys, Davido, you know, Dami Crane and all that. They dey call them their role models. Role models, yeah. But the truth be say, you know, anybody wey do anything, still perceived be innocent until dem try am, say e come dey guilty. Say im dey guilty. So for now, we still dey look am. Maybe say na cards wey im friends dem give am, or maybe na im family people card, you know. Maybe probably card wey lost, wey dem no report say e don lost, or maybe person go mistakenly report say e don lost. You no know say na Dammy Krane hold the card, you know. So we no go conclude say im be thief, im don thief, im don go hustle where there, you know, hustle, hustle no work until they try am for court, court find am guilty. But na song im dey sing. Na song. Wetin make am dey try try card when e begin dey work for insurance company? He's a musician. Yeah, of course, of course, of course. And no be Ipatech im dey, abi which record label im dey? I think DW and HKN. I think because I read online that the way wey you take dey Na two companies you mention. DMW is na Davido Music Worldwide. Davido Music Worldwide. HKN and HKN. The one they were before. HKN, that is Hong Kong Nation. HKN, Hong Kong Nation, yes. Hong Kong Nation. Yes. I think na two of them. So they don issue statement say they dey together with am. So make e no worry. So and na New Nation Music im dey. I mean, No, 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 no. No, the way wey this guy tell you, you go know say im get idea for your music. You understand? The way he tell you, you go know say from his lips, you go know say, ah, this guy is a music guy. And you sabi about musicians. Yeah, yeah. Na your business. Na the hustle wey we don enter. Which hustle be that? Ah, the music now. No be the one wey, no be Miami. Mo, me too, mo know who you be because by Akimbo, I don dey take this eye dey view you from here. Okay, me na Ike Bishop Okoronkwo. Ike Bishop Okoronkwo. And Can you, Ike, that Ike, can you say it in six different ways? Ike. One. Ike. Two. Ike. Three. Ike. Ike. But true true, e be like say this Okoronkwo, Okonkwo, e be like say any person wey bear that name, dem dey attach bishop join am. Because I know one Bishop Okonkwo. Okonkwo, my own is Okoronkwo, you know. Okonkwo and Okoronkwo, they are almost the same thing, but no be everybody dey answer am like that because the side where I come from, Igbo, na Aru dey always dey our own name. But you know say e get some people wey dey outside, they no sabi pronounce Aru well. Okay, They just like, Aru na, so they come yank the Aru comot. To avoid stories that To avoid, come make am Okoronkwo. Abeg, make we dey know who you be dey go. So na me be the CEO of New Nation Music. Oh, New Nation. Yeah, New Nation Music. You know, we just carry small generation of people wey get new idea, better idea. Of music. Of music. You know say Nigeria, we don dey listen to plenty, plenty things wey no make sense. Now we come say, okay, why not we try and see these children wey sabi wetin dem dey talk about, wey fit give us better music, music wey be say if you dey listen, you go believe. If you dey pay for am, you go worth You go know the payment. You know say you go pay, go some shows, you go hear nonsense, nonsense from beginning to the end. You come dey wonder why you come here, you know. So that's na wetin New Nation Music stand for. Me, generation of people wey get better sense and better idea for better music. Better sense and better idea for better music. Correct. Is that your AKA? The better man. I guess. No, but no be follow better. You know say, okay, you na CEO. You know say CEO now, wey dey inside music, na our own na to sign new talent. And when they say new talent, they go dey look for small, small pikin. Teenagers, na im dem wan sign. Because they wan look. Me, I no talk say they dey use their head. Na me talk am, you know, you go beat me? No, they go use their head now. Okay. Why una no dey sign person of upper age? Ah, ah. No vex, abeg. Make I follow am quarrel. Wetin dey worry you? Wetin be the problem? No, because dem go sign, na pikin, pikin, pikin dem dey sign. Dem sign Davido. Dem sign Wizkid. Wait, make dem go shine person of older age. Like who? Okay, now. Make dem go pick P Square. Abi make dem go carry Wizkid. Abi Majek Fashek. Abi Two Face. Come on, shut up there, my friend. Wetin dey talk? The young shall grow, the young shall grow. Na the old shall die, we dey pray. No, wetin happen be say, no, wetin happen, I no support am. Wetin, I no support anybody. Wetin happen be say, generation wey dey come up, na dem get the opportunity to show what they have. That's all. Because people wey don grow, cover the mouth, fly people wey don grow, they no fit discover their talent on time. You know say even for football, you know say e get age wey you go reach to play well, no go hungry. But those ones wey dey small, they still get energy, they still get time, they still get ability, they get ike, correct. You be correct guy. So, but the older ones, if you go fit prove, like for our label, we get people wey don reach 30. If you go fit prove say you go match these younger ones. You go fit do wetin dem dey do. You go fit stay on stage. You go fit dance. You are innovative, and you go fit attract fans enough, irrespective of your age. Why not? We go carry you. So one who dey the label? We get five major artists now. Five major artists, yes, plenty o. And we still dey look for more sef. We wan get like 12. Hey! We wan get like, you wan get group of artists? We wan get like 12 because apart from secular music, we also interested in gospel. So we go get gospel, we go get secular musicians. So we will be much. And na small small we go dey push them. No be say we go carry all of them comot for market. Wetin be the process? Because I mean, okay, which people dey your record label? We have Fido. Fido Dido. Fido Bank, yeah, but Fido, Fido for short. You remember Fido Dido that year? I know Fido Dido. Fido Dido, no more ladi. Yeah, we have Fido, we have Dera, Chidera, okay, but we call Dera for short. Okay, you know, it can be Idera and Dera for short, so we need to know the name and wetin. Dera, Dera, yeah, Chidera. Chidera, yeah. And then we have Stefano, and then we have Junior, JR, Junior and Blaze, Blaze Beat, and then we have other ones that are there helping them, artist management like Ebuka and the rest. So we are bringing up, and we have Blessing, we have other ones wey we dey consider, wey dey by the side, women, yes, wey dey by Akimbo, wey we dey consider. Sorry, that Ebuka, him get shop? Ebuka. Okay, this na that our Ebuka. No, this one is just trying to keep it real, you know. Ebuka, him name Ebuka, na Igbo boy, and you know, all the okay, e dey sharp. You no need to carry. But one thing wey I wan ask, I get problem with record label people sometimes. Wetin happen? You go pick person from street wey be say na reggae him dey do normally. Wey dey do reggae, good reggae, you go hear the reggae, you go love am, you go appreciate am. You go come sign the guy finish. 6 months later, you come tell am say, "Guy, this reggae, you go drop am o. We gats do figidi migidi. We gats follow the market." Reggae wey God don bless am from beginning. You understand? You come comot the reggae wey suppose dey sing. Come give am blues. The blues go come dey sound like apala. You understand? All those things that go come make the person be like say e no sabi song. But meanwhile, the record label no sit down on top of the person talent, make dem help am blow am. Why e dey be like that? You know say this music wey we dey do na market, na e dey market sensitive, and e dey also go with times and trend. So if you sign person and na reggae be im original talent, and the trend now is not reggae, e go hard for you to push reggae to enter center stage. So that's why in our consideration for signing artists, we go put am there. You go see am. You must be versatile. And apart from versatile, you must have sabi and passion. So no come tell us say na only reggae God bless you. If you dey sing, you sabi sing. Anybody wey sabi sing, sabi sing. But you sabi sing? Ah, me, I dey try o. At least I sabi sing. I know I get ear for music. Na rap you dey do, abi na reggae, abi na R&B, abi na? I dey do everything. Eh? I dey do everything. As far as say na song, give me, I go do am. If you want me, I do reggae, I go do reggae. If you want me, I do blues, I go do blues. Na CEO, you want me, I do calling. No, no. Administrator. Some CEO dey wey dey do wey be say na tailor CEO, dem no sabi sew. As Dangote dey, he sabi mix cement. What are you talking about? Mba, Dangote. He go sabi mix cement. Dangote. You know the one wey dem go comot and the one wey dem go add. If you no sabi mix, but at least he go get idea of how they dey mix. Even if you no sabi mix cement, he go pay who go mix am. He go import the machine to mix am. What are you talking about? This my drink. They dey drink am so. No, e be like na face dem dey take am wash. Try am now. Na wow. Na original one be this. The thing come plenty pass. Pami, they no dey sip am. Na red wine they dey sip. Oh, they no dey sip. Pami na. Ooh, okay. E go wash go down. Poverty don dey used to you. You no see your life. Anything wey be drink. Bring that one. Na top visitor. I never insult you reach for where you dey. If you wan drink, you drink. Who wear coat no dey drink o. Na true. Where you wear polo wey be like round neck, wey be like V-neck. Na true. Na true. Na sin. Na true. Who wear suit dey drink am small small. Okay, na suit you call, na coat I think say you wear. Oh, coat. No, na suit be this one. Bro, see, I no dey wear coat. Abeg, I wan add something about record label. Eh? You know say dem dey get department of discipline. As I dey hear o, una get that one. Yeah. Wey be say una artist, this department na department wey dey dey discipline una. Definitely. Wey no go make dem use five card before dem catch dem. So when dem use one, dem go just stop. Yeah, definitely we get. Na why we get beyond the artist getting your own, or beyond the artist wey get your own manager, personal manager. We get company or management management. And the management managers are, their work na be say make dem make sure say the artist dey in line with wetin the management dey talk. Because we, the management, for talk, they fit comot there because no be we go follow them, they go show, they go. So they fit go there, their own management go begin tell them another thing. So na why we say the manager of the management go always dey work. Okay, the managers get manager. Yeah, no, the artists dem get their own personal. I get one manager wey need manager o. Eh, okay. Manager dey need manager again. Manage manager. You need to manage the manager. But meanwhile, so far so good. How the hustle be? Because I notice am say the market dey saturated right now. Yeah. We get people wey sabi sing for the market, and we still get people wey no sabi sing again, wey be say dem dey make bar. So far so good. How e be? Because I know say e no go dey easy to push people. You know say the people wey don go ahead of us, they don do very, very bad thing. They don use money spoil the whole business. You know, if you know, na why you dey see 30 billion. You know, you get plenty billion wey they use dey give all these TV people to play in song. So now, even if you do better music, carry am go, stations go dey tell you make you bring money for this one, money for that one. Why? You've spent money to make the video wey be their content for good music for Nigerians, you know. So, but nevertheless, we dey ready. We dey ready. We go do the one wey we fit do. Make sure say the music of our artists, say they hear am. Everybody wey get ear for music go hear am. And you know say when you do good music, you no need to stress yourself make e go out. Only the song go take im hand blow. Only the song. As far as say you don drop am important places. As far as say you don drop am important, as far as I don bring am to you, you know, with your bar ear, you know the person wey dey work for bar, ear dey sharp. Well, well, na. As you don hear the song, how you go say, "No, no, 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 play am, play am, play am." Na you go dey use your hand dey tell people make they play am. Na you go dey make they hear am, you know. So that's why we dey insist from boardroom, from workroom, from boardroom to studio to workroom that our artists dem go produce good music. No just produce anything because say we wan sell market. Bunka, bunka, bunka. Make the music make sense. Bunka, bunka. You know, all the same style. But once you do good music, we push it the small way we fit push am. E go go, e go go. All these other bigger ones, they don cover everywhere. But when you know wetin you want, you no go fear who dey ahead of you. Okay, make I ask you one this final question before I go piss. Okay. If na your management dey in the shoes of Dammy Krane management now, wetin you go do? As a CEO in concern, that one big. You know say na law matter we dey talk, and na crime, and na criminal matter. We go first of all get advice from our lawyer, because we get lawyers. We go ask our lawyers, see how this thing be, see how this thing be. If na wetin we go fit swim, we go try our best to see how we can enter it. If say im get genuine answer, im get genuine reason to do wetin im do. But if he no get genuine reason, genuine reason to use five credit card. If it's a criminal act, we no go dey involved. Because if we dey involved, na im be say we dey support criminality. So we go comot our hand, we go wash our hand and distance ourselves from him, because even for our artists, Na better question answer be that one. Even for our artists, we write to their parents, tell their parents say make they tell us say their children na of good reputation, they sign. So if their children do anything bad, we go deny them, because we write am there say we will not be held liable for their own illegal action outside our confines. So if we look at na illegal matter, we go distance ourselves and wash our hands of the case. Abeg, any of una artists dey school? Yeah, about two of them dey school. Una dey plan make una withdraw them from school? No. Why? The only thing wey we go do be say we go give them timetable. Timetable. Yeah, we go give them. Dem get timetable for school, dem still get timetable. They go get timetable for here, because na wetin go help them balance their academic activity. Yeah, the timetable, because they go show us when the school don start, maybe when exam dey near, so we go know when to fix them to go for studio work and everything. And the only thing be say if they get events, they got to try find how person go dey cover them up, you know, see how they go use try come for the event, sort things out. But for their exams, for reading, they go make sure say they read their book, because the school dey important too. I don belleful. Na man you be. You try, you try. You say you dey sing, abi? I dey sing. But I no go sing today o. Today na no singing day. Yeah, today na no singing day. You know say we dey get the days wey we no dey sing. Like Tuesday today, na release we dey release today. We no dey sing today. Which kind of release una dey release? You dey release today. You dey release. Release am. Yeah, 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 yeah. You release here now. You know say, no, na true. You know say na Tuesday. That release we dey release on Tuesday. On Tuesday. Tuesdays. On who? Ah, maybe dey plenty now. You know wetin make me dey ask am whether e sabi sing? Because I dey wonder person wey be say e dey sell drink, e no know taste of drink. You know say this thing, a sing of matter, na tribe or region where you come from. Teacher. No, this sing of matter. Teacher. Of course, of course. Sing of matter. This sing. But even you know this sing of matter, and you're a teacher, and you are telling me, of course. No, listen to yourself. No, hear yourself. This sing of matter. No be you I dey actually talk to. Okay. Okay. You know say sing matter na where you come from. You understand? So I wan know where you come from. Me, I'm from Igbo region of Nigeria, which is Abia State. I'm from Abia. Ah, I just say you dey Port Harcourt boy. No, be me, my malle na Port Harcourt, my palle na Abia. So crossbreed. I'm from Abia now. I come from the Abia region of Nigeria. The Abia. You know the cause of Abia for Bible. You know say they dey blessed. Na why they dey call them God's own state. You know say we don dey like three CEO now wey dey from Abia now wey dey try make sense. E.g. That guy wey say na, I think Mavin Record, Don Jazzy. Don Jazzy na Delta guy o. Don Jazzy na Abia boy. Na Abia boy. You know Delta, I say na Delta. Don Jazzy na Abia boy. I go call Don Jazzy for you. Which one? Call am for phone. Call am for phone. Make I yarn am now. He go tell you where he from sef. You get him number? Ah, where my phone dey sef? Then Rugged D, Rugged D na Abia. Rugged Man na Abia, yes, from, and then even, wetin be name again? This one wey dey rap for Igbo language. Dami Crane. No, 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 no. Raw. Raw, Nigga Raw. Nigga Raw. Nigga Raw. But we get plenty Abia people wey dey music o. J Martins, na Abia boy. Which other one again? Too Short. Too Short. You sabi them. Even Idris Abdulkarim. No, he be Kuku pack the artist go out there. Well done. Oh, did he know they prepare you? I don't know. He say we have many artists. I think say na Abia. Pack it. Just even if I tell me say Buhari come from Abia, I go say yes. No, it's entertainment industry. Flavour na Abia too. No, Flavour no be Abia. Oh. But we have some, even Basketmouth. We have quite a number. Basketmouth na Abia now. So you don't know say Basketmouth na Abia? But the man na from Abia now. Abia State of Ghana. But true, true, wetin I say like Abia, when it talk of suit, then they sew, then go sew suit for you. They try, they try. No, na ba wait. You no know anywhere. You go talk to us. Na classroom you dey stay. You go give me commercial history of Nigeria. God, you don start with your history again. History, history. Uh-huh. Commercial history of Nigerian fashion development for one person. Anu Mpama. Brother, this thing no go help your future. This thing go affect you when you marry. Your wife go wan cook soup, like, go say, "Let me tell you the history of how egusi soup came to existence." You go chop poison one day. Everything na history for this life. Yeah, yeah, yeah. Mo no forget. But he sabi Aba well, well, well. He sabi Abia. I know Aba pass this guy. Oh, you don go Aba before? I am an Abarian. Oh. Yeah, no, I'm not from Aba, but I'm an Abarian. As in, I go to Abia. You go to Aba. Na my be. Yeah. Thank you say you come around. No wahala, no wahala, no wahala. I no know as we wan take relate now. This your record so wey New Nation Music so. Before we comot, I no know. Una dey need anybody wey dey go dey sell drink for una in case una wan go perform. Something to ginger the swagger. Yeah, definitely we go need o. We go need. Someone to ginger the swagger. We need like five of them sef. No, only me do now. Ah, you wan take people join me? No, now I can handle. Only me wan dey do six people work. I don work for factory before now. I was operating manager for operating machine. I was the factory cleaner. I was the factory janitor. Why I was also the gate man. Most businesses no dey grow for Nigeria? Sit down for your bar, send your boys make dem go. Na you go carry. You don drink finish? I don drink. Meaning? Come dey go. I no go pay. No, I dash you the money and the drink. Carry the cup. Get out of this place. But nevertheless, we go need you. We go need you. You don't need a teacher actually. We need teacher too. If teacher no come dey there. No, you don't need the street teacher. You don't need the street teacher. You don't need the street teacher. See life. See life. Thank you, man. Thank you. The drink sweet though. Even like say I go finish, ma I finish am. No, put am for table. Oh!